وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumih. Syakhsun la yasihhu tayammumuhu illa bitayammumi syakhsin akhara. Seseorang tidak sah tayammumnya kecuali dengan tayammum seseorang yang lain. Bagaimana rupa masalahnya? Jawabnya, fi salatil janazati, pada sembahyang jenazah, la yasihhu tayammumul musalli, tidak sah tayammum orang nang sembahyang, illa kecuali idza yummimal mayyitu, apabila telah ditayammumi al mayyitu, si mayit. Kisahnya, ada jenazah diudui itu kadada baudu tuh napa, karena kadada banyu untuk jenazah ini belum bersih, karena banyu untuk memandii kadada, banyu untuk mandi kadada. Nah, jadi belum bersih jenazah ini nih, belum bersih jenazah. Nang tukang sembahyang akan pun juga kadada juga banyu sagan baudu, kadada juga banyu sagan baudu, maka mesti bertayammum. Si mayat mesti ditayammumi sebagai ganti daripada mandi. Si tukang sembahyang akan pun mesti bertayammum sebagai ganti daripada wudu. Maka tayammum daripada orang nang menyembahyangakan itu kada sah kecuali si mayat sudah ditayammumi. Nah, itu jawabnya. Kenapa ngerang? Li'anna tayammumal musalli, karena tayammum orang nang sembahyang, la yadkhulu waqtuhu, tidak masuk waktu tayammum orang nang sembahyang itu, illa kecuali bi ghuslil mayyit, dengan mandinya si mayat, au tayammumih, atau tayammum si mayit itu. Jadi tak jawab sudah masalahnya, teka-teki dalam ilmu fikih, buting sudah. Kan tadi ditanyakan, ada seseorang kada sah tayammumnya kecuali dengan tayammum orang lain. Ternyata kan sebagaimana pengajian kita dulu-dulu, bahwa tayammum itu syaratnya apa? Masuk waktu sembahyang. Bila belum masuk waktu sembahyang, kada boleh lagi bertayammum. Nah, masuk waktu sembahyang jenazah itu apabila masuk waktu sembahyang jenazah itu masuknya apabila jenazah itu sudah dimandii atau
bila kadada banyak ditayamumi. Nah, jadi kalau jenazah itu artinya sudah, ini anggap banyak kadada yang kita bicarakan kan. Jadi jenazah ini dimandi belum, maka kan mesti ditayamum ini. Maka bila belum bertayamum, orang nang tukang sembahyangin itu nah, itu seandainya dia bertayamum kada sah lagi. Kita ada undangan kifayah, kebetulan banyak kadada, jadi kita mesti bertayamum. Ada boleh lagi, kecuali begitu kita tahu bahwa jenazah sudah ditayamumi. Jenazah sudah ditayamumi, maka kita hanya boleh bertayamum. Itu yang pertama. Kemudian lagi ada lagi teka-tekin aja. Qala ba'dhum mulghiza, berkata sebahagian ulama fikih, mulghiza memberi teka-teki. Mulghiza itu memberi teka-teki. Alaysa ajiban anna syakhsan musafira ila ghairi isyanin tubahu lahu ar-rukhasu idza ma tawadda'a lis-salati a'adaha wa laysa mu'idan lillati bit-turabi khass. Alaysa ajiban anna syakhsan musafir, alaysa ajiban anna syakhsan musafira ila ghairi isyanin tubahu lahu ar-rukhas idza ma tawadda lis-salati a'adaha wa laysa mu'idan lillati bit-turabi khass. Asal khassa, tapi karena ini syair khas sebagaimana di atas, tubahu lahu ar-rukhas, maka dibawani khas juga. Alaysa ajiba, bukankah aneh, anna syakhsan, bahwa seseorang, musafiran, dia musafir, ila ghairi isyanin, kepada bukan maksiat, tubahu lahur rukhas, dibolehkan baginya keringanan. Ya Allah, orang tuh musafir dan musafirnya bukan maksiat, tubahu lahur rukhas, dibolehkan baginya ar-rukhas, keringanan-keringanan dalam musafir itu, seperti menjama, seperti mengqasar. Nah anehnya itu apa? Idza ma tawadda, apabila dia berwudu, lis-salati, untuk sembahyang, bila inya berwudu, a'adah, dia ulangi sembahyangnya. Walaysa mu'idan, dan tidaklah dia mu'idan, maulangi sembahyang, lillati, walaysa mu'idan, dan tidaklah dia syakhs, dia seseorang, mu'idan, maulangi, lillati, bagi sembahyang, biturabi khas, dengan tanah khas tertentu. Artinya apa? Bila inya sembahyang pakai wudu, maulangi sembahyangnya. Bila inya sembahyang pakai tanah na ada debu, tayammum, kada maulangi. Nah kayak apa nih rupa masalahnya? Aneh nih, biasanya bila nang wudu lagi, nang artinya nang kada maulangi nih. Bila bertayamum, bila berada di daerah nang biasanya dasar kada ada banyak, pasnya kita ke sana, singgah di sana, atau kebetulan berada di sana, makanya sembahyang dengan bertayamum kada mau ulangi. Nah jawabnya kayak apa? Suratuhu, rupa masalahnya. Nah, idza kana junuba, apabila adalah seseorang itu junub, wa nasiya, dan dia lupa, anna alaihi, bahwa atas dia janabatan, janabah itu,
seseorang nih junub, nanya kada ingat bahwa inya tuh junub. Fatawaddo'a, maka dia berwudu, wa shalla, dan dia sembahyang. Wa shalla, dan dia sembahyang. Berwudu dan dia sembahyang. Ada ingat bahwa seorang ini junub. Seharusnya bila junub itu inya mandi wajib dulu. Tapi ngarannya kada ingat, nya wudu aja sembahyang. Thumma faqadal ma'a, kemudian ketiadaan dia akan banyu. Karena inya musafir misalnya, pas sampai di lalu inya tulak musafir misalnya lah. Tulak musafir sampai di tempat di mana di tempat itu memang biasanya kada ada banyu. Shallaha, sembahyang dia, shalla menggawi dia, akan sembahyang thumma faqadal ma'a, kemudian kehilangan dia akan banyu, ketiadaan dia akan banyu, wa tayammama, dan bertayammum dia, wa shalla, dan sembahyang dia. Kita misalnya junub, ada ingat pada junub, wudu, sembahyang, kemudian tulak musafir misalnya, tulak musafir sampai di tempat nang memang di situ biasanya kada ada banyu. Jadi tayamumnya, tayamum sembahyang. Ini masih belum ingat nih pada seorang junub. Lalu beberapa waktu kemudian ingat bahwa ternyata aku junub, nah malam tadi aku junub. Hanya ingat pada seorang junub. Nah kayak apa hukumnya itu? Fayajibu alaih, maka wajib alaihi, atas seseorang itu, ayyu'idas salata, bahwa dia mengulangi akan sembahyang, allati shallaha bil ma'i, yang dia kerjakan sembahyang itu dengan banyu, maksudnya dengan wudu. Bilanya pas kegenangan, aku junub sekalinya malam tadi, sudah sampai misalnya di Banjar, banyu adahan di Banjar nita, kagenangan, aku junub malam tadi waktu diparingin, ada ingat aku mandi. Nah kayak apa nih tak? Maka sembahyang nang dikerjakan dengan wudu itu wajib diulangi sesudah inya mandi wajib. Karena wudu itu kadakawa menempati tempat mandi wajib, kadakawa menggantiakan mandi wajib. Itu wudu. Wa ammallati shallaha bitayammumi, adapun sembahyang shallaha yang dia kerjakan akan sembahyang itu bitayammumi, dengan tayammum, fala yu'iduha, maka tidak mengulangi dia akan sembahyang tersebut. Li'anna tayammuma, karena bahwasanya tayammum yaqumu, menempati maqamal ghusli, pada tempat mandi wajib. Nah jadi satu sisi wudu itu lebih kuat daripada tayammum, karena dengan satu wudu kita boleh sembahyang berulang-ulang, sembahyang wajib. Kita berwudu zuhur, asar kada batal, masih boleh sembahyang asar dan wudu tadi. Kada batal sampai maghrib, masih boleh kita sembahyang maghrib dan wudu itu tadi. Sampai isya kada batal, masih boleh. Artinya dari segi itu kita boleh sembahyang berulang-ulang, sembahyang wajib toh, dengan satu kali berwudu.
satu sisi itu. Amun tayamum kada kawa, amun tayamum satu tayamum cuma satu fardu. Sembahyang zuhur kita bertayamum. Kaina sembahyang asar bertayamum pulang. Maghrib bertayamum pulang. Isya tayamum pulang. Walaupun kada batal paribasanya. Nah itu dari segi mengulang-ulang sembahyang itu kuat wudu daripada tayamum. Tapi dari segi lain tayamum lebih kuat daripada wudu. Kalau kita misalnya junub, kadada kita misalnya junub lah, lalu banyu untuk mandi itu kadada. Banyu untuk mandi kada, cuma ada banyu secangkir. Kau aja segen berudu, nah wajibnya aja ada boleh. Kenapa? Karena wudu itu kada kau menggantiakan mandi wajib. Ada boleh sembahyang tetap. Kalau kita janabah, kalau kita junub, lalu kita kada kau mandi karena banyu kadada, cuma ada banyu secangkir aqua aja. Kau aja nang itu segan beudu nang wajibnya aja, tetap kada boleh sembahyang. Karena wudu kada kawa menempati mandi wajib. Tapi kalau kita misalnya junub, kadada banyu, lalu kita bertayamum, nah itu boleh kita sembahyang. Boleh sembahyang. Karena tayamum itu bisa menempati, bisa menggantikan mandi wajib. Nah, jadi tayamum nang sagan ganti wudu sama dengan tayamum nang ganti mandi wajib itu. Wa qala aidan ba'duhum, dan berkata pula sebagian ulama, mulghizan, memberi teka-teki. Wa ma rajulun lil ma'i laisa bifaqidi salimun li'udwin min mubihi tayammumi. Tayammama la yaqdi salatan wa hadhihi la umri khafa'un fi hijabin mukattami. Wa ma rajulun, tidaklah seseorang, lil ma'i bagi banyu, laisa bifaqidi, wa ma rajulun, dan wa ma rajulun lil ma' laisa bifaqidi, dan sesuatu, ada sesuatu rupa masalah, sesuatu dari rupa masalah. Apa rupa masalahnya? Rajulun lil ma'i laisa bifaqidi, seseorang bagi banyu tidaklah kehilangan dia. Artinya orang nang ini, orang ini lon banyu kada kehilangan, artinya banyu banyak aja. Laisa bifaqidi, tidaklah kehilangan, maksudnya banyu itu banyak aja. Salimun li'udwin, selamat bagi anggota pulang, garing kadanya, luka kada. Min mubihi tayammumi, dari yang membolehkan tayamum. Artinya perkara-perkara membolehkan tayamum itu nya kadada. Karena apa? Karena inya banyu ada aja, anggota-anggota sihat aja, kadada luka di anggota, kadada garing,
dari nang perkara pernah membolehkan tayamum itu ada. Tapi tayammama dia tetap bertayamum. Layak di salatan, dia kadang mengqada sembahyang. Padahal dengan tayamum tuhnya tuh beserta adanya banyu, selamat anggota dan hal-hal perkara-perkara lain dari nang membolehkan tayamum itu. Tetap inya bertayamum, tetap bertayamum. Padahal hal-hal yang membolehkan tayamum itu kadada launinya. Lalu ini sembahyang, kada mengkada sembahyangnya nito. Wahadi dan ini la amri demi umurku khafaun tersembunyi bi hijabin mukattami pada dinding mukattam yang disembunyikan. Ini bagi orang-orang nang kada tahu ini di mana rupa masalahnya, teka-tekinya nih. Suratuhu rupanya, rupa masalahnya kayak gini nah. Suratuhu rupa masalahnya kini. Walladzi dialah seseorang yang yakunu musafiran ala safinatin, adalah dia musafir di atas perahu. Wa yakhaful halaka, dan dia takut binasa bil wusuli ilal ma'i, dengan sampai kepada banyu. Ini orangnya di perahu. Bila aku misalnya behiring mengambil, artinya pada ini sehat awak. Banyu pang alahan pada banyak di tengah laut. Iya, alahan pada kada ada banyu tengah laut. Banyu ada, awak sehat. Awak sehat aja, anggota-anggota kada ada luka, ibarat karena banyu itu kada jadi masalah. Tapi bila aku baudu, behiring misalnya ke sini, perahu tuh iring bisa balik, bisa matian nang di kapal nito, di perahu nito, di jukong nito. Nah, wa yakhaful halaka, dan dia takut binasa bil wusuli ilal ma, dengan sampai ke banyu. Ibarat bahiring inya mengambil banyu, bahiring kalau mana mengambil banyu wudu. Nah, bisa terbalik kapal nito. Bil terbalik mati am cegeran. Nah, lalu fayatayammamu, maka dia bertayamum aja di atas perahu nito. Wa yusalli, dan dia sembahyang, wala qada'a alaih, dan tidak ada mengqadha atas dia. Nah, Islam ini mudah benar, kadang alih sekalinya. Orang akon sembahyang tuh syukur dah. Nah, debunya pun debu nang di perahu tuh pang ada. Nang perahu tuh kan bakas di darat, kalau di tabing lah. Nah, di belah hendak turun akan orang ke sungai, turun akan orang. Jadi ada debu-debu nang menjerikit di kapal itu. Boleh ditayamu makan tuh boleh. Kemudian al-farqu baina tayammumi wal wudu'i, perbedaan antara tayamum dan wudu. Di sini disebutkan 16 macam beda. Perbedaan antara tayamum dan wudu. Pertama bedanya, at-tayammumu, kalau tayamum niyatuhu, niatnya niyatus tibahatin, niat membolehkan sembahyang. Jadi kalau kita bertayamum itu kada boleh niat mengangkat hadas kecil. Kalau tayamum nawaitu tayammuma listibahatis shalah, sengaja aku bertayamum untuk membolehkan sembahyang. Nah, itu kalau tayamum diniat itu. Sementara di wudu itu niyatu rab'il hadathi, niat merangkatkan hadas. Nah, itu satu perbedaannya sudah. Yang kedua, beda tayamum dengan wudu. La yajuzu, kada boleh tayamum illa ba'da dukhulil waqti, kecuali sesudah masuk waktu.
Jadi kalau kita hendak sembahyang zuhur, azan dahulu orang di masjid dilanggar, hanya kita boleh tayamum. Kalau hendak sembahyang kifayah, jenazah itu harus dimandikan atau ditayamumi. Kalau wudu bang, ya juzu boleh wudu ayyakuna bahwa adalah wudu qabla dukhulil waqti sebelum masuk waktu. Jadi kalau wudu boleh sebelum masuk waktu. Misalnya kita hendak sembahyang zuhur, wudu kita jam 10, jam 9, jam 8 boleh. Yang ketiga, yaqumu menempati tayammum maqamal ghusli pada tempat mandi. Jadi kalau tayammum itu bila kita kadada banyu lalu kita bertayammum sah sudah. Itu tayammum. Sementara wudu la yaqumu tidak menempati wudu maqamal ghusli pada tempat mandi. Nah, wudu ada kawa. Itu yang ketiga, perbedaan tayamum dan wudu. Yang keempat, perbedaan tayamum dan wudu itu la yujma'u, tidak dihimpun, bihi dengan satu tayamum, baina fardhaini antara dua nang fardu. Anda boleh sekali kita bertayamum kita gabung zuhur dan asar. Satu tayamum satu wudu, satu tayamum satu wudu. Satu tayamum satu sembahyang, satu tayamum satu sembahyang fardu, satu tayamum satu sembahyang fardu. Kalau sunat boleh seberapa banyak, kalau sunat boleh seberapa hendak. Nah kalau wudu yujma'u bihi dihimpun, bihi dengan wudu, baina fardhain antara dua fardu, fa aksara atau lebih, Itu yang keempat. Yang kelima, tayammum itu taharatun dha'ifatun, taharah yang lemah. Karena lemahnya sehingga itu tadi untuk satu sembahyang, untuk satu tayammum hanya untuk satu sembahyang. Satu tayammum hanya untuk satu sembahyang. Itu karena tayammum adalah taharah dhaifah, taharah yang lemah. Sementara wudu taharatun qawiyatun, taharah yang kuat. Taharah yang kuat. Sehingga dengan satu wudu bisa beberapa sembahyang wajib. Yang keenam, tayammum itu tubtiluhur riddatu, membatalkan akan tayammum oleh murtad. Karena tayammum ada taharah yang lemah. Jadi kalau orang imbah bertayammum lalu dia misalnya sujud ke berhala, itu batal tayammumnya. Adapun wudu la tubtiluhur riddatu, kada membatalkan akan dia murtad. Seseorang wudu lalu dia murtad, lalu dia kembali lagi bersahadat, nah itu kada perlu maulang wudunya untuk sembahyang. Matinya kalau kita hendak sembahyang itu bersahadat dahulu aja, bersahadat. Kalau kita ada ucapan, perbuatan, namaulah kita murtad, nang kita kada sadar. Nah, wudu kita pangsah lah, batal lah, kada batal. Kada batal. Seandainya batal, musia bujur murtad kita, paksa wudu biasa. Jadi wudu kada dibatalkan oleh murtad itu. Karena wudu adalah taharah nang kuat, taharah nang kuat. Yang ketujuh, yajibu izalatun najasati awalan,
wajib menghilangkan najis awalan mula-mula. Itu dalam tayammum. Kalau dalam wudu la tajibu izalatun najasati qablah. Kada wajib menghilangkan najis sebelum wudu. Amun sunat ya sunat. Tapi kalau wajib kada. Misalnya tangan kita ada najis, kita wudu. Begitu kita basuh tangan, nah gugur hilang najis sah sudah. Nah, sah sudah. Jadi atau misalnya di awak kita ada najis, kita berwudu dulu, berwudu sah sudah wudu kita. Hanya kita simbur misalnya, wudu kita sah aja. Nah jadi kalau berwudu itu kada wajib menghilangkan najis sebelum wudu. Awak nih hibak lawan najis, kita berwudu dulu, sah wudu kita. Hanya kita hilangkan najis yang ada di awak, sah. Tapi kalau dalam tayammum, awak nih hibak lawan najis, berdasarkan bertayammum, najis maka masih ada di awak, kada sah. Karena wajib menghilangkan najis sebelum bertayammum. Sementara dalam wudu kada wajib menghilangkan najis. Yang kedelapan, yajibul ijtihadu lil qiblati qablah inda Ibni Hajarin. Wajib berijtihad lil qiblah untuk kiblat. Artinya wajib inya mencari tahu arah kiblat qablah sebelum bertayammum. Inda Ibni Hajar, menurut pendapat Ibni Hajar. Nah kalau wudu la yajibu, ada wajib berijtihad mencari arah kiblat. Nah, kita bila nak wudu perkara kiblat kemana dahulu, kaina mencari bahasa wudu dahulu boleh aja. Nah kalau tayammum kita wajib tahu dahulu arah kiblat mana. Jadi begitu masuk waktu kita bertayammum langsung kita sembahyang ke arah kiblat itu. Amun sholat mencari-cari mana arah kiblat, ada sah tayammumnya menurut Ibnu Hajar. Yang kesembilan, yakunu fil wajhi wal yadain faqat. Adalah tayammum pada wajah, pada dua tangan saja. Itu tayammum. Kalau wudu, yakunu adalah wudu fil wajhi pada wajah, wal yadain dua tangan, warraksi kepala, warrijlain dan dua kaki. Itu wudu. Yang ke-10, la yasihhu kada sah tayammum biniyatit tayammumi, dengan niat tayammum. Nawaitu tayammuma lillahi ta'ala, kada sah nito. Tayammum tu nawaitu tayammuma listibahatis salah. Sengaja aku tayammum untuk memulihkan sembahyang atau memulihkan apa-apa yang berhaji kepada tahara. Kalau sekadar niat nawaitu tayammuma lillahi ta'ala kada sah. Nah itu tayammum. Sementara wudu bang, yasihu sah wudu biniyatil wudu, dengan niat berwudu aja. Kalau kita berwudu boleh nawaitul wudu'a lillahi ta'ala. Aku sengaja aku berwudu karena Allah Ta'ala. Nah saja nih tuh, walaupun kada dibuati menghilangkan hadas kecil, ada perlu nih tuh, berniat berwudu aja sudah sah. Yang ke-11, la yusannu fihi tatslitsu, tidak disunatkan pada tayammum itu at-tatslits, maniga kali. 3 kali kada sunat tayammum to. Muha 3 kali menyapu lawan debu kada sunat. Nah, adapun wudu yusannu disunatkan fih pada wudu at-tatslitsu, maniga kali. Yang ke-12, la yusannu tidak disunatkan takhlilul lihyah, menyelat-nyelati janggut. Dalam tayammum itu kada sunat menyelat-nyelati janggut. Adapun wudu yusannu disunatkan
takhlilul lihyah menyelat-nyelati janggut bagi nang bejanggut. Amun nang kada ada bejanggut napa nang diselat-selate. Yang ke-13 la yajibu isalut turabi, tidak wajib menyampaikan debu, menyampaikan tanah nang berdebu ila manabiti syari, ke tempat tumbuh rambut. Kalau kita bertayamum, nah kalau amun kita ada janggut kada perlu debu tu dianuakan ka kulimbit tempat tumbuh janggut, kada perlu. Adapun wudu yajibu isalul ma'i, wajib menyampaikan banyu ila manabiti syari, ke tempat tumbuh rambut. Yang ke-14 al-asi bisafarihi, orang yang maksiat dengan musafirnya. Dia musafir tapi tujuannya hendak mencuri, hendak merampok. Alaihil i'adatu, wajib atas dia maulangi sembahyangnya walaupunnya betayamum karena kadada banyu, bujur perampok, bujur maling, tapi penyembahyang hisa kalinya sampai kadada banyunya betayamum karena diulangi sembahyangnya nito. Nah amun orang nang baudu bang la i'adata 'alal 'asi bisafarihi, tidak maulangi atas orang yang maksiat bisafarihi dengan musafirnya. Tapi nya kada dapat rukhsah, kada boleh menjama, kada boleh mengqasar biaya sembahyang, tapi nya kada boleh juga bertayamum. Bila bertayamum wajib maulangi. Nah lalu nya sembahyang dengan baudu. Nah tapi nya kada menjama, kada mengqasar karena niat musafirnya maksiat, hendak memutuskan silaturahim lawan keluarga misalnya, itu maksiat. Keluarga misalnya ada pertemuan hari itu, inya kada hendak berkumpulan, inya kada hendak berkumpulan nih. Nah, berarti kan hendak memutuskan silaturahim nih, tulakainya musafir ke Banjar tinggalakannya. Pada hari itu keluarga beracaraan misalnya, bersalamatan, berpangantinan, tapi karenanya ada masalah duniawi Jepang, ada masalah akhirat lain, masalah dunia. Lalu inya ada hendak berkumpul, ada hendak menolaki undangan, tulaknya ke Banjar, niatnya tadi, ada hendak silaturahim, maksiat toh. Nya ada boleh menjama, ada boleh mengqasar, itu ada boleh tayamum. Amun tayamum wajib diulangi sembahyangnya. Amunnya menjama mengqasar, nah itu bahasa biasa. Amunnya kada menjama mengqasar dengan wudu pulang digawinya, sahaja itu, sahaja sembahyangnya. Tapi nya berdosa dengan musafirnya tadi. Tujuan musafirnya salah, untuk memutuskan hubungan dengan keluarga. Yang ke-15 la yusalli bihi, la yusalla, tidak dikerjakan bihi dengan tayamum al fardu, akan sembahyang fardu biniyatin nafli, dengan niat sunat. Nah boleh nih tuh. Sementara kalau wudu yusalla bihil fardu, dikerjakan bihi dengan wudu al fardu, sembahyang fardu biniyatin nafli, dengan niat sunat. Boleh sembahyang fardu dengan niat sunat, seperti ya ada mau ulangi sembahyang. Kita sudah sembahyang misalnya, lalu kita 4 orang pulang ma'asai sembahyang, itu sunat tak? Nah dengan wudu boleh kita menggawi nang fardu dengan niat yang sunat. Amun tayamum ada boleh. Yang ke-16 la yusannu tajdiduh, kada disunatkan memperbaharui tayamum. Kada disunatkan memperbaharui tayamum.
Mestinya kalau kita sudah bertayamum, sesekali itu ya sudah itu, ya sudah. Kayaknya mah hadang masuk waktu aja pulang, zuhur kita tayamum, zuhur kita bertayamum. Lalu begitu artinya asar, kada batal aku tayamum zuhur tadi, beniat aku tayamum itu untuk tajdid, memperbaharui tayamum. Kada boleh ini tuh, kada disunatkan memperbaharui tayamum itu, kada disunatkan. Ada disunatkan, ada boleh lagi, apalagi sunat. Jadi napa? Bila artinya mas waktu asar, batal kada batal, tetap kita niat tayamum untuk membolehkan sembahyang, bukan niat untuk tajdid, memperbaharui tayamum. Aku juga kada batal tayamum zuhur tadi, itu tetap kada boleh. Bila bertayamum zuhur, begitu asar batal kada batal, tetap bertayamum, niatnya memperbolehkan sembahyang, bukan niat tajdid. Nah, adapun wudu yusannu tajdiduh, disunatkan memperbaharui wudu. Kita kada batal maghrib tadi, nah kita kada batal mulai maghrib tadi kita sembahyang maghrib, kada batal kita. Lalu isya kena, nah isya itu kada batal, aku hendak memperbaharui wuduku walaupun kada batal, itu disunnahkan. Bahkan ujar Nabi, al wudu alal wudu nurun ala nurin, wudu di atas wudu, nurun ala nurin, cahaya di atas cahaya. Nah, kemudian babul haid, bab tentang haid. Nah, itu sampai bab. Nah, jadi insyaallah kita sambung imbah hari raya haji lah, imbah hari raya haji sesudah kedatangan jemaah haji. Saya اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. إن الحبيب المصطفى ذو رأفة في
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, ma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wa min khasaisis salati fi alamil qabri, setengah dari keistimewaan sembahyang di alam kubur, annaha, bahwasanya sembahyang tahutul musalliya wa tahfadhu kama hafidhaha. Annaha, bahwasanya sembahyang itu tahutu al musalliya, meliputi atau melindungi al-musalli, akan orang yang sembahyang, wa tahfadhuhu, dan menjaga sembahyang, hu, akan orang yang sembahyang tersebut, kama hafidhaha, sebagaimana menjaga si musalli ha, akan sembahyang tadi. Baliknya, bergantian, di dunia kita yang menjaga sembahyang, di alam kubur sembahyang yang akan menjaga kita. Di dunia kita memelihara sembahyang, di alam kubur sembahyang nang memelihara kita daripada malaikat-malaikat nang hendak mengazab kita. Malaikat yang hendak menguji kita, malaikat yang hendak artinya menghukum kita karena dosa dan kesalahan kita. Tapi karena sembahyang yang kita pelihara, maka sembahyang itu akan memelihara kita. An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal mayyita, sesungguhnya orang yang mati, idza wudi'a, apabila diletakkan, fi qabrihi, dalam kuburnya, wa innahu, dan sesungguhnya orang yang mati, ujar Nabi ini nih, yasma'u, mendengar, khafqa ni'alihim, bunyi sandal mereka. Bunyi sandal mereka, para pelayat-pelayat.
hina yuwallun, ketika berpaling mereka, mudbirin, berbalik arah atau membelakangi. Ketika orang-orang itu berpaling hendak bulikan katapak-katapak sandal di kubur do, pemandang harto si mayat nang dalam kubur nita. Jadi bila orang tuh mati lah, diiringi oleh 3. Nang mairingi sampai mairingi itu 3. Keluarga, harta, amal. Itu bila orang mati itu diiringi keluarga, jiran tetangga, yalah, harta ya juga, mairingi juga harta tuh. Nang kawa seperti tapih bahalai, bantal nang di karanda. Lawan amal perbuatan. Nah, di antara nang 3 ini satu aja nang bujur-bujur mau umpati sampai ke kubur, yaitu amal. Amun nang 2 tuh keluarga boleh. Keluarga boleh. Nang kisah pasangan sehidup semati dustainya itu. Ada bini kematian laki, kisah sehidup semati, betah hakun masuk ke kubur juga. Jangankan 4 masuk ke kubur, sakalambu aja lan mayat sama laman berduaan duani laginya. Padahal laki nang begitu disayang dicinta tuh, ya Allah, harta jangankan motor, bantal aja dijuhut orang. Iyalah, bantal aja dijuhut orang, bebantal waktu di karanda mayat tuh. Begitu sampai ke kubur juhut orang ada bebantal lagi, ganti orang lawan tanah, iyalah. Bulik juga harta. Nah tinggal amal. Amal ini bila amal baik nyaman dikubur. Bila amal kada baik sakitnya dikubur. Sarah aja lah gitu. Pokoknya nang umpat masuk ke kubur itu amal. Pain kana mu'minan, maka jika adalah si mayit itu orang beriman nang melaksanakan ajaran-ajaran keimanannya seperti sembahyang, puasa dan lain sebagainya, kanatis sholatu, adalah sembahyang indara sih di sisi kepalanya, wa kana siyamu, adalah puasa an yamini di sebelah kanannya. Wa kanatiz zakatu, adalah zakat an shimali, sebelah kirinya. Wa kana fi'lul khairat, adalah perbuatan kebaikan, adalah perbuatan baik, minas sadaqati, daripada sedekah, wassilati, dan hubungan silaturahim. Silaturahim apa, hubungan kepada keluarga, ya silaturahim itu. Wal ma'rufi, dan kebaikan lain, wal ihsani, dan ihsan, perbuatan sosial, ilan nas, kepada manusia. Ihsan itu kebaikan kepada manusia lain, kepada sesama. Kalau ma'ruf itu untuk diri sendiri, kalau ihsan itu kebaikan juga artinya, tapi untuk sesama manusia. Itu ihsan ngarannya, ihsan. Nah, kita memberi orang, itu ihsan. Kalau ma'ruf itu untuk kita pribadi,
perbuatan baik, seperti kita berzikir itu termasuk ma'ruf. Seperti kita sembahyang, puasa itu termasuk ma'ruf secara umum. Tapi kalau ihsan, kebaikan yang berkaitan dengan sesama. Jadi kebaikan sosial ngarannya nita. Wal ihsani ilan nas, dan perbuatan baik kepada manusia. Perbuatan sosial lah kepada manusia. Itu indari jelai, di sisi dua kakinya. Payuta, maka didatangkan azab min qibali ra'sih, dari sisi kepalanya, dari jihad kepalanya. Datang azab dari jihad kepala, datang malaikat hendak menghukum, nah hendak ma'azab, nah hendak memukul dari arah kepala. Fataqulus salatu, maka berkata sembahyang, maqibali madkhalun, tidak ada di arahku, tidak ada di jihadku madkhal, tempat masuk. Sembahyang jadi penolong, sembahyang jadi pencegah. Kadakawa lewat kepala, thumma yu'ta an yaminih, kemudian didatangkan an yaminih, dari sebelah kanan. Fayaqulus siyamu, berkata puasa, maqibali madkhal, tidak ada di jihadku madkhal, tempat masuk. Kalau untuk ma'adzab si mayat nang ini dari jihadku, kadakawa dari sebelah kanan, kadakawa juga karena puasa nang melindungi. Tsumma yu'ta an yasari, kemudian didatangkan azab dari sebelah kiri. Fataquluz zakatu, berkata zakat, maqibali madkhalun, tidak ada di jihadku madkhal, tempat masuk. Tsumma yu'ta min qibali rijlaih, kemudian didatangkan azab dari jihad dua kaki. Fayaqulu fi'lul khairat minas sadaqah, maka berkata perbuatan baik dari sedekah, wal ma'ruf, dan kebaikan-kebaikan lain, wal ihsan ilan nas, dan perbuatan sosial kepada manusia, maqibali madkhal, tidak ada di jihadku tempat masuk. Fayuqalu lahu, maka dikata, jadi kadakawa teh artinya kadakawa. Malaikat-malaikat nah hendak menanya, malaikat nah hendak ma'azab, menghukum, kadakawa. Lalu akhirnya fayuqalu lahu, dikatakan bagi si mayit, ijlis, duduk ulihmu. Fayajlisu, maka duduk si mayit. Qad muthilat lahu syamsu, sungguh diserupakan baginya matahari. Wa qad danat lil ghurub, dan sungguh danat, mendekati itu matahari, lil ghurub, untuk tenggelam. Artinya cahaya itu kadenang nyarak, menyilaukan lagi kada. Matahari itu bila nang menjelang tenggelam toh, cahaya itu kada lagi nang menyilaukan toh. Nah itu ada seseorang yang diserupakan seperti matahari nang bercahaya tapi kada silau memandang orang yang kayak matahari tadi. Fayuqalu lahu, maka dikatakan bagi si mayit, ara'aitaka hadzal ladzi kana qibalakum. Ara'aitaka hadzal ladzi kana qibalakum. Habarkan apa pendapat ara'aitaka. Itu kalau di tafsir hadis akhbirna, habarkan olehmu kepada kami. Maknanya kalau dianuakan secara terjemah arti ara'aitaka, apa
pandangan engkau, ara'aitaka, ra'a itu melihat itu artinya. Nah, apa atau kan istifham, ara'aitaka, apa pandangan engkau, apa pendapat engkau. Nah, apa pendapat engkau tentang ini orang kana qibalakum yang ada di jihad kalian. Mataqulu fi, apa yang kau katakan pada ini orang, wa ma tashhadu alaih, dan apa yang kau saksikan atas ini orang. Nang seperti matahari tadi. Oh belum lagi belum. Belum. Wa yuqalu lahu, maka dikatakan lahu bagi ini orang, ijlis, duduk. Duduk ikam. Ujar malaikat nih. Faya jelisu, maka duduklah si orang, si majid ini duduk. Qad muthilat lahu syamsu, sungguh diserupakan baginya matahari. Wa qad danat lil ghurub, dan sungguh dekat itu matahari lil ghurub, untuk tenggelam. Jadi suasana di alam kubur tuh nang kaya suasana senja menjelang maghrib dirasakan oleh si majid itu ketika inya didudukan di alam kubur itu. Fayaqulu, maka berkata si malaikat, ya kah? Belum. Fayuqalu, maka dikatakan lahu bagi si majid, nang berkata di malaikat. Fayuqalu, maka dikatakan lahu bagi si majid yang sudah didudukakan nih. Ujar malaikat, ara'aitaka hadzal ladzi kana qibalakum, apa pandangan engkau akan ini sesuatu yang ada di jihad kalian. Nah, tentang nih nang melindungi ikam nih, di kepala sembahyang, di sebelah kanan puasa, sebelah kiri zakat. Ma taqulu fi, apa yang kau katakan pada sesuatu itu, wa ma tashhadu alaih, dan apa yang kau saksikan atas sesuatu itu. Fayaqul, maka berkata si majid, da'uni, biarkan oleh kalian wahai malaikat, ni akan aku, hatta usolliya, sehingga aku sembahyang. Jadi tang si orang yang mati itu inya kada menjawab lawan pertanyaan malaikat, tapi inya hendak menggawe sembahyang daripada bentuk inya tuh liwar kasesanangan karena sembahyang yang selama ini digawinya waktu hidup di dunia ternyata menyelamatkan inya, ternyata melindungi inya, menjaga inya. Lalu anak sembahyang si majid nang ini anak sembahyangnya. Dan memang bagi orang-orang yang diberi Allah kemuliaan itu ada nang diizinakan Tuhan sembahyang di alam kubur. Diizinakan. Kalau para nabi jelas, sebagaimana ketika Mi'raj Nabi melihat Sayyidina Musa haratan sembahyang di kubur Sidin. Kalau bagi para nabi, kalau para orang-orang saleh itu ala sabilil karamah, atas jalan karamat, memang ada mereka itu sembahyang di alam kubur. Di antaranya seorang wali itu nang lain nabi lah, di antaranya wali yang masyhur yang karamatnya itu sembahyang di alam kubur itu Thabit al-Bunani. Nah, itu Sidin sembahyang juga dalam kubur Sidin. Nah, kalau sembahyang di dunia itu sebagai taklif, sebagai beban syariat,
Nah itu kalau sembahyang di alam kubur kada ada lagi taklif, kada ada lagi kewajiban, kada ada lagi, itu cuma tasyrif, kemuliaan. Nah Allah berikan kepada hamba-hambanya yang beriman untuk bisa melaksanakan sembahyang. Padahal kada wajib lagi nya sembahyang begitunya mati itu, tapi nya hendak sembahyang. Nah karena di situnya merasakan kelezatan munajat lawan Tuhan, bepandiran lawan Tuhan. Nah jadi itu sebagai tasyrif, bentuk kemuliaan yang Allah anugerahkan kepada hamba yang dicintainya. Dan bukan hanya sembahyang, ada di antara hamba-hamba Allah tuh yang diberi anugerah karenanya waktu hidup di dunia ma'amalakan surah Tabarak misalnya. Maka ketika mati Allah beri anugerah dia di dalam kuburnya, kau membaca surah nang disenanginya itu. Kau membaca surah nang disenanginya itu, nang dikatujuinya, nang diamalkannya. Itu. Ketika bini Tuan Guru Haji Ismail, Tuan Guru Haji Ismail tuh kuitan dari Tuan Guru Ahmad Mugni. Tuan Guru Ahmad Mugni itu kuitan daripada Tuan Guru Muhammad Bakhit. Artinya Tuan Guru Haji Ismail itu pakaian oleh Guru Bakhit, pakaian oleh guru kita di Gampa itu. Nah ketika bini Sidin meninggal, dikuburakan di samping suami Sidin yaitu Tuan Guru Haji Ismail. Nah, malam harinya itu di kampung itu, di kampung di negara situ tuh tempat Pasungkan ngarannya lah, desa Pasungkan lah, itu orang-orang kampung di situ mendengar lantunan Sidin mengaji dari dalam kubur. Bebinian aja orangnya. Begitu Sidin siang meninggal di Patak, malam harinya orang-orang kampung di Pasungkan itu mendengar bunyi Sidin mengaji dari dalam kubur. Ya Pak, karamat bahkan kedengaran sampai keluar. Orang yang di kampung mendengar, pada bamik kada, besalun kada, kedengaran orang di kampung. Karamat bebinian orangnya. Surah napa aja yang dibaca? Surah Tabarak. Nah ada juga orang yang dianugerahi Tuhan sembahyang. Ada juga. Nah. Fayaqulun maka berkata malaikat innaka sataf'alu, sesungguhnya engkau selagi akan memperbuat. Kaina aja malaikat. Kaina ikam ayuh kaina ikam sembahyang ay. Si mayatnya tahunya izinakan aku sembahyang nah. Ikam tinggalkan aku nak sembahyang. Ujar malaikat innaka sataf'alu, sesungguhnya engkau selagi akan memperbuat. Lalu ujar malaikat akhbirna amma nas'aluka anhu, habarkan olehmu akan kami amma nas'aluka anhu, tentang sesuatu yang kami tanyakan engkau daripada sesuatu tadi. Jawab dahulu pertanyaan kami tadi, ujar malaikat. Tetapnya ada menjawab. Lalu ada bapak. Malaikat bertakon pulang, ara'aitaka hadzal rajula, apa pendapat engkau tentang ini laki-laki? Alladzi kana qibalakum, yang ada di jihad kalian. Tuh, laki-laki itu nah. Siapa orangnya? Madza taqulu fih, apa yang kau kata pada itu orang? Wa madza tashhadu alaih, apa yang kau saksikan atas itu orang? Fayaqul, maka berkata si mayit, Muhammadun, beliau adalah Nabi kami Muhammad. Nah,
Jadi ini bila orang yang kada banyak bersalawat lawan Nabi, tegar ngadepin nandu tuh Nabi itu. Artinya kalau orang tuh banyak bersalawat, saya kira pinandu di alam kubur. Waktu ditahuni siapa nang ini? Nah itu. Jadi kalau orang mati itu 10.000 kah? Tapi imbai di seluruh dunia misalnya berapa ribu nang mati, semuaan itu ditakuni siapa nang ini. Nah, Allah Ta'ala Maha Kuasa menciptakan Nabi di waktu yang sama, di tempat yang berbeda, di waktu yang sama. Nah, kalau orang yang betalakin tuh, ma taqulu fi hadzal rajul alladhi bu'itsa fikum fil khalqi ajma'in faqul huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ja'ana bil bayyinati min rabbi fa amanna bih wattaba'na wa saddaqna bi risalatihi. Tuh kalau anunya talakin tuh takutnya nanjak menalakin tadi apa. Nah, ada kalau itu katanya wa idza qila laka, apabila dikatakan bagi engkau, mataqul bi hadzal rajul alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajma'in, tentang siapa ini orang yang diutus pada kalian dan diutus kepada makhluk pada ta'ala. Nah kalau orang munafik, apalagi orang kafir, kada tahunya orang jawab, terkunci mulutnya, orang jawabnya. Apalagi di orang kafir nak ingkar berdahulu Nabi kita, ada percaya berdahulu Nabi kita, betah kau menjawabnya. Nah orang-orang beriman pun nang kurang salawat, nang kurang mutaba'ah lawan baginda Nabi, belum tentu juga kau menjawab. Tapi bagi orang yang sering bersalawat lawan Nabi, mengikuti sunnah baginda Nabi, cinta lawan Nabi, rindu lawan Nabi, nah di alam kubur dia dengan kegembiraan yang luar biasa karena melihat sosok yang selama ini dirinduakan, dicintai, diganang dengan bacaan salawat ada di hadapannya. Ayo senang benarnya. Nah, seperti jawaban orang ini nah. Fayaqul, maka dia berkata Muhammadun, beliau adalah Muhammad. Asyhadu, aku bersaksi annahu Rasulullah, beliau adalah utusan Allah. Wa annahu jaa bil haqqi min indillah, bahwa beliau itu datang dengan kebenaran dari sisi Allah. Fayuqalu lahu, maka dikatakan bagi si mayit, nah menangka itu, ala dzalik hujita, atas yang demikian itu hujita, dihidupkan engkau. Wa ala dzalika mutta, dan atas yang demikian itu mutta, dimatikan engkau. Wa ala dzalik tub'atsu insyaallah, dan atas yang demikian itu tub'atsu, selagi dibangkit engkau insyaallah. Nah, thumma yuftahu lahu babun min abwabil jannah, kemudian dibukakan baginya satu pintu dari pintu-pintu surga. Fayuqalu lahu, maka dikatakan bagi si orang yang mati tadi, nang kau menjawab, hadza maq'aduka, inilah tempat engkau, minha, daripada surga. Wa ma a'addallahu laka fiha, dan sesuatu yang mempersiapkan Allah bagi engkau pada surga. Fayazdadu, maka bertambahlah dia, ghibtatan, senang, wasurura, dan gembira. Al-hadithu bitamami, hadis dengan sempurnanya. Nah jadi dari hadis ini dalil karamat para wali nang disebut oleh mereka dengan tatawur ngarannya. Tatawur tuh bahasa kitanya memacah awak. Sebagaimana Nabi kan, seandainya sejuta nang mati tapi imbai dipatak, ada nabinya bertahan di kubur tuh. Karena itu merupakan ujian bagi siapapun ketika
di alam kubur itu. Kawah aja Tuhan Maha Kuasa aja, Tuhan menciptakan anak siapakah? Jadi bubuhan wali itu ada ini tuh tatawur ngaran karamat itu tatawur ngarannya. Nah, kalau berubah bentuk tasyakul ngarannya, tasyakul. Seperti Nabi Khidir itu bisa berubah-ubah bentuknya tuh tasyakul ngaran karamatnya tuh tasyakul, berubah bentuk. Itu Nabi Khidir tuh sering malah menggawin itu bisa berubah macam-macam. Tidin. Jadi di Tarim tuh ada Masjid Ba'alawi di Tarim tuh. Di itu disebut ada Babul Khidir, pintu Nabi Khidir. Kenapa disebut pintu Nabi Khidir? Karena setiap hari Jumat itu siapa nang keluar pendahuluan di lawang situ hari Jumat asar, setiap hari Jumat sembahyang asar bila ada nang keluar pendahuluan di pintu itu Nabi Khidir tuh. Itu masyhur sudah di Tarim tuh. Cuma bila ada keluar bila asar ada keluar pendahuluan di lawang su Nabi Khidir tuh nita. Berarti pintu disebut Babul Khidir. Jadi ada pelajar Indonesia hendak artinya bersama Nabi Khidir, Pak. Pembuhan Tarim warna biasa sudah ada. Jadi begenai di muka lawang sana. Pokoknya bila ada nang keluar pemulaan kuragap tupang ke anak. Nah, begenai. Karena pas tuntong bazar sekalinya nang keluar kawan saurang nang di sakamar. Ada mungkin Nabi Khidir ini kawan saurang sakamar muhanya. Kada jadi maragap. Ada jadi maragap kada jadi selamat. Sekali bulik kita dapat kawan di kamar. Kamar udah hulu kah? Pada dia aku sembilan jakawan kan ada kemana-mana di kamar aja jakawan. Nah, itu Nabi Khidir tuh bisa berubah-ubah bentuk Nabi Khidir tuh. Itu tasyakul ngarannya. Tasyakul. Ada orang datang kanu Kiai Hamid Pasuruan, Kiai ulun ini artinya napa hendak benar bersalaman Nabi Khidir, hendak benar bersalaman Nabi Khidir, hendak benar berdapat maka bersalaman Nabi Khidir. Ujar Kiai Hamid Pasuruan artinya isuk artinya ikam datang aja kasini isuk Nabi Khidir insyaallah waktunya tuh artinya ikam bila takdir ikam bersalaman tuh sebelum zuhur kena jadi Kiai Hamid sebelum zuhur kena sebelum zuhur jadi. Karena Kiai Hamid ini terkenal, Kiai Hamid Pasuruan ini terkenal dengan kedekatan sidin lawan Nabi Khidir. Orang wali masyhur Kiai Hamid ini. Kiai Hamid Pasuruan. Nah kemudian begitu artinya esok hari datangnya si tuan guru nih dengan pakaian nang rapi, nang besurban paribasanya nih. Anak bersalaman Nabi Khidir. Mun kau bersilpi paribasanya hendak bergambar paribasanya bergambar paribasanya toh. Nah begitu datang Kiai Hamid sebelum zuhur ada orang di higanu nih di jalan Kiai Hamid itu si orang nih model membersihi saluran banyu saluran got membersih got triget kalau lah bersih got kayak di muka nih got kalau tuh
Ada mah bersitu. Jadi begitu si tuan guru ini lewat, si tukang gut ini naik pada gut. Nah hendak bersalaman, dah kon si tuan guru. Nah kon si tuan guru. Apa? Orang nang riget. Tahu orang bersih dan pakaian kebesaran pulang kisahnya nih. Wah kisah nang besurungkoy, besurban kan, yalah. Kisahnya nih, hendak berselfie di bang Nabi Khidir kira-kira tuh. Lalu hendak bersalaman orang si tukang gut itu bersalaman dan Nabi dah kon. Mbah itu berapa kali nama maksa si tukang gut hendak bersalaman dah kon tiba. Sampailah ke anu Kiai Hamid. Hadang sampai zuhur. Kadada juga nih Nabi Khidir. Lalu begitu sembahyang zuhur, untung, pian nih Kiai Hamid berdusta ujar pian sebelum zuhur kena ulun cagaran ditamu Nabi Khidir, diselamani Nabi Khidir. Jadi ujar Kiai Hamid sudah Nabi Khidir anak bersama nikam tadi. Ikam nang ada hakon. Nak di mana teh? Jangan Kiai Hamid nang ikam mau toleransi siapa ikam tamu ada itu orang nang tukang bersih got saluran banyak. Tadi mudah nak masa-masa na besalman di ulun ngeda hakon riget tangannya ulun sudah nang pakaian baju bahan kain ini pada biasanya toh dah hakon jangan Nabi Kiai Hamid tu Nabi Khidir nih toh Nabi Khidir lakas pulang keluar pada kediaman Kiai Hamid mendatangi nang saluran banyu nang got tadi nang dibersih tadi sekali sampai ke situ got udah bersih kadada lagi nang bakas nang saluran bakas nang dibersihi biasanya kan kalau got dibersih itu kan ada kalau pacirin-pacirinnya di pinggir-pinggir itu ada bakas-bakasnya orangnya kadada lagi itu Nabi Khidir itu juga tasyakul ngarannya karamatnya. Ada juga karaman ini tatawur ngarannya. Nah tatawur ini memecah awak. Ada nang jadi 2, jadi 3, jadi 4, ada nang jadi 7. Tergantung tingkatannya. Ada kawan ini bekas polisi dirantau ampe jadi polisinya anak mengaji menuntut ilmu aja nih mengaji aja memarkibuhan tuan gurunya markibuhan habaib ampe jadi polisi toh pada gaji 10 jutaan sebulan ampehnya anak mengaji aja. Nah jadi bilang guru di Barabai itu guru Barabai habis asar diterima gurunya di Putri itu di rumah Sidin di Santriwati itu. Nah, Mbah itu sampai mulai asar sampai parak maghrib. Begitunya anak bulik lewat di Putra. Sekalinya di Putra itu guru terima tamu juga. Siapa nang bilang? Bupati Barabai. Bupati Barabai. Jadi di Santriwati di komplek pesantren Putri inya diterima guru di pesantren Putra guru menerima bupati nang beilang wadesidin kau maca awak kalau juta itu tatawur ngarannya wali-wali bisa kayak itu bisa juga di tempat sini sekarang sidin ada di tempat lain ada. Jadi kada kawa kita mayatirat bubuhan wali itu ada sembahyang ada orang bilang Habib Abdurrahman Jufri di Taris sana. Taris itu daerah ada di Hadramaut. Jadi daerah Taris di situ ada makam Habib Abdurrahman Jufri Tutuha Al Jufri bilang seharian mahadangi itu ada kalau di rumah cuma ada orang di muka rumah tuh nang sedang bakabun seharian zuhur kada sembahyang asar kada sembahyang maghrib kada sembahyang
Isa kada sembayang, bakabun aja sampai Isa tuntong. Nah imba tuntong hanyar bebersih awak adanya nih sembayangnya hendak berdapat Habib Abdurrahman Jufri teh. Begitu sudah tuntong orang bakabun tadi hanya memeraki napa teh seharian mungkin ulun diperintahkan Syekh Abu Bakar bin Salim menemui murid sidin Habib Abdurrahman Jufri. Lalu ujar si tukang kabun tadi, aku Pak Abdurrahman Jufri, karena perintah peguruan Bang, pas saya pada aku Pak Abdurrahman Jufri, napa ti guruku menyuruh napa? Ujar si orang tadi, ulunnya ada penyakit ambien. Nah lalu berubat ke Syekh Abu Bakar bin Salim. Ujar si Abu Bakar bin Salim, ikam pergi ke muridku Habib Abdurrahman Jufri. Lalu ujar Habib Abdurrahman Jufri, ku terima perintah peguruan. Nah, jadi napa ikam makan apa nang ku tanam di halaman rumahku nang ini. Makan. Napa ku tanam itu. Nah, jadi akhirnya si orang tadi makan napa nang ditanam oleh Habib Abdurrahman Jufri. Nah, begitu makan macam-macam nang di halaman itu sakit parut. Nah, begitu sakit parut qadha hajat. Begitu qadha hajat lepas ambien itu lepas. Lepas nang bawasir itu lepas. Maka ada nyaman ambien itu ada nyaman itu. Kita diuji Tuhan beberapa kali itu ambien itu. Sebulan lebih ma'arit duduk kada kawa macam-macam Jadi ngaran ambien ini kada lagi kisah. Memang Allah pernah menguji kita dengan ambien itu. Ini karamat wali. Begitu makan nang ditanam sidin itu sakit parut, buang hajat, pacul. Pacul ambien itu pacul. Karamat wali itu. Jadi akhirnya orang nang datang nih berterima kasih benar nih. Anang beri duit sekantong emas. Ujar Habib Abdurrahman Jufri itu perlu napa? Tunjuk sidin. Nah, tunjuk sidin. Sidin bagana di lembah Taris tuh, di lembah Taris tuh. Jadi emas bertaan, batu-batu jadi emas, gunung jadi emas, tanaman jadi emas. Jadi saya mau aku hendak Haji Sidin. Jadi emas bertaan, tunjuk sidin. Gunung jadi emas. Tanaman jadi emas, tanah jadi emas. Pisin ngedahan nak. Nah, betul hilang aja pulang. Nah, lo sebutin lagi jatuan janang si tamu nih. Ulun nih seharian di sini mahadang pian, ngaran ulun kada tahu pada pian orangnya, sangkan tukang kabun biasa. Ngaran pian artinya bepadah pada pian nih seorang ulama besar, alim besar kan, murid daripada Syekh Abu Bakar bin Salim. Nah, ulun sekira hati nyaman, ulun nih kadada melepian sembahyang seharian ulun begini di sini nah. Jadi ada si tamu nih juhur masuk sembahyang, asar masuk sembahyang, maghrib sembahyang. Sementara Syekh Abdurrahman Jufri ini ada bersembahyangan secara zahirnya tak. Senyum sidin. Lalu dibawa sidin masuk ke rumah. Di rumah sidin itu ada 9 kamar. Buka aja sidin kamar itu dengan dibuka ada Habib Abdurrahman Jufri sedang sembahyang. Buka lagi sembahyang. Buka lagi sampai ke 9-nya. Sampai ke 9-nya. Jadi nang sampeyan sembahyang aja di kamar. Nang saikong aja nang bahuma. Nang bakabun. Ayo bayangkan orang wali. Jadi orang wali itu sembahyang 100 rakaat sehari semalaman aja. Berzikir 100.000 rakaat aja, 100.000 kali aja berzikir dia. Bersalawat 100.000 kali aja. Ada ngalih kada orang wali itu imbah maca awaknya. Kali berapa seorang? Yalah. Itu orang wali. Habib Salih Tanggul tuh.
Sidin sehari 100.000 kali bersalawat. Ada percaya nang murid nih. Begitu artinya berdapat sidin, dibukakan hijab. Waktu ini tuh si muridnya tak buka hijab, melihat lawan habis tanggul nih. Samuaan puri-puri di tubuh sidin nih, punya bibir, punya lidah untuk berzikir. Jadi sekali berzikir aja berapa puri-puri ini hitungnya berapa? Hah? Berapa ribu puri-puri? Lubang-lubang di kulit nih berapa? Hah? Dikasyapakan, dibukakan hijab, setiap puri-puri sidin ini nih, ada lidah, ada lidahnya, ada bibirnya untuk berzikir. Ketika Habib Saleh Tangguli mengatakan la ilaha illallah, muntung sidin nang ini nih, umpat juga bibir nang di puri-puri ini berzikir juga. Jadi sekali zikir aja berapa ribu. Ayo, ini buah wali itu. Jangan mengukurnya, jangan mengukur orang lain dengan sisi pandang kita. Kita ini kadang-kadang memandang orang tuh dari sudut pandang kita seorang, kita pribadi. Ketika diri kita nih asa kada mampu manggawi nang itu, lalu kita menganggap orang lain kada kawa juga sama seperti kita kada kawa. Nah, itu kebanyakannya kita di situ. Kebanyakannya kita tuh memandang orang dari sudut pandang diri kita. Ketika kita merasa kada kawa, orang lain pun kita anggap kada kawa juga. Lalu kita menganggap sesuatu tuh hal yang mustahil. Ada orang sembahyang 100.000 rakaat sekali, sehari semalaman. Wah, tak umah kita, mendustakan kita, ada sanggup. Nang kada sanggup tuh kita, nang kada kawa tuh kita. Lalu kita memandang orang seakan kada kawa seperti kita juga. Padahal jauh berbeda antara langit dan bumi, kada sama kita lawan orang. Apalagi baginda Rasulullah. Nah, apalagi baginda Rasulullah kada kau disamakan lawan makhluk nang lain. Dalam qasidah burdah itu munazzahun an syarikin fi mahasinihi fajauharul husni fihi ghairu munqasimi. Nabi itu munazzahun an syarikin, munazzah disucikan, an syarikin daripada sekutu, fi mahasinihi pada keindahan-keindahannya. Baginda Nabi itu kada ada sekutu pada keindahan sidin, pada kesempurnaan sidin, pada kemuliaan sidin. Nabi itu munazzah, disucikan, kada ada sesamaannya, kada ada tandingannya tuh kada ada. Bajauharul husni fi ghairu munqasim. Permata keindahan pada baginda Nabi ghairu munqasimi, tidak terbagi. Kada ada terbagi, semuaan keindahan, kesempurnaan, keelokan ada pada baginda Nabi. Ada pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kalau orang memikirkan baginda Nabi itu amun kada jatuh cinta liwar tuh. Amun kita nak mencintai seseorang karena keelokannya, kada ada yang lebih elok daripada baginda Nabi. Kalau kita cinta kepada seseorang karena bungas, kada ada yang lebih bungas daripada baginda Nabi. Kalau kita cinta kepada seseorang karena kebaikan akhlaknya, kada ada yang lebih indah akhlak daripada akhlak baginda Nabi.
Nah intinya kita bersyukur dipilih Allah menjadi bagian daripada umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita bersyukur dipilih Allah menjadi bagian daripada umat baginda Rasulullah. Bersyukur kita. Itu nah. Apalagi kitab nang ini membahas samuaan tentang keistimewaan umat Rasulullah. Ngaranna gen khasaisul ummatil Muhammadiyah. Keistimewaan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa kada bersyukur ya dipilih Allah jadi umat dari seorang nabi nang begitu dicintainya, begitu disayanginya, nabi yang sempurna, nabi yang indah tiada tara, nabi yang begitu bagus akhlaknya, nabi yang begitu penyayang dengan umatnya, nabi yang begitu perhatian dengan kondisi umatnya. Ayo. Dan hebatnya lah sebelum kita mencintai Nabi, terlebih dahulu Nabi nang mencintai kita. Matinya kadada istilah cinta lawan Nabi itu bertepuk sebelah tangan tuh kadada. Kalau cinta kepada perempuan atau lawan jenis bisa cinta bertepuk sebelah tangan. Sadang aja maulah surat mendayu-dayu merayu sampai kano biniannya rabitnya patah hati kada karuan lagi sekolah nak ampi halalo dak. Ayo. Tapi kalau cinta lawan Nabi kadada bertepuk sebelah tangan. Malahan seseorang itu bisa cinta lawan Nabi karena Nabi terlebih dahulu cinta lawan inya. Seseorang itu bisa rindu lawan Nabi karena Nabi terlebih dahulu rindu lawan inya. Seseorang itu menggenang Nabi, kenapa ini kau menggenang Nabi? Kau menggenang Nabi ini kenapa nah? Kita nih kau menggenang Nabi, kenapa mati kau menggenang Nabi kita nih? Karena Nabi terlebih dahulu menggenang lawan kita. Itu bila orang tuh kada digenang Nabi, dasar muntungnya terkunci untuk bersalawat. Nah kita nih mau dites sedikit tapanjangi Bu Pandir nih karena ini malam penutupan sementara. Insyaallah majlis malam Ahad kita sambung sesudah kedatangan jemaah haji. Karena insyaallah minta doa pada barataan jemaah, pada santri-santri, santri putra, santri putri. Insyaallah kita berangkat hari Ahad Budi. Pelepasannya itu di Masjid Akbar sesudah asar. Dan diberitahu kepada para jemaah sekalian bahwa insyaallah pada malam Kamis ini kita akan melaksanakan acara milad syukur, milad majelis yang ke-10 tahun. Syukur milad majelis yang ke-10 tahun. Jadi alhamdulillah Majelis Riyadhul Muhibbin ini berjalan sudah 10 tahun. Karena diawali pada malam Kamis tanggal 22 Dzulqa'dah 1435 Hijriah. Jadi malam Kamis akan datang nih 22 Dzulqa'dah 1445 Hijriah. Nah, jadi insyaallah bukan hanya
acara semacam bahabsian. Insya Allah tahun ini kita ada meningkatkan apa artinya bakti kita untuk khidmat kepada umat Rasulullah. Jadi bukan hanya sekitar majelis ta'lim, tapi kita ada menambah khidmat kita untuk umat Rasulullah yang tentunya kita niatkan untuk menggembirakan Rasulullah dengan membantu umat Rasulullah, yaitu kita mengadakan sunatan massal. Jadi bagi para santri yang belum bersunat dipersilakan mendaftar. Dan orang-orang lain bisa aja. Ini sudah namun daftar itu kurang lebih 80-an kalau targetnya itu sampai 100. Kemudian lagi kita ada mengadakan bakti sosial juga ke masyarakat sebagai bentuk khidmat kepada umat Rasulullah, niat menggembirakan hati Rasulullah. Kita bekerja sama dengan Pemda Balangan mengadakan pasar murah. Insya Allah dimulai sore hari Rabu. Jadi insya Allah dijual itu paket sembako yang diperlukan oleh masyarakat kita pada umumnya dan dijual murah. Mungkin pasar murah. Cak ada pasar judoh bisa kita adakan juga nenek. Kemudian malamnya hanya acara puncak syukuran milad ke-10 Majelis Riyadul Muhibbin. Dan ini besaruan untuk umum, dan bagi para jemaah dipersilahkan untuk mengundang, mengajak, membawai jiran tetangga, keluarga atau siapapun untuk berhadir di puncak acara syukuran ke-10 tahun Riyadul Muhibbin ini. Mudah-mudahan kita menjadi umat yang bisa membahagiakan baginda Rasulullah, bisa menggembirakan hati baginda Rasulullah sehingga Rasulullah ridha dengan kita, Rasulullah senang dengan kita, Rasulullah bahagia dengan kita. Dan tentu kita yakin keridhaan Rasulullah itu pada hakikatnya adalah keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wassalihan wassalaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Berkat kemuliaan kekasihmu ya Rabb baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami dan seluruh para jemaah juga para santri dan santriwati Majelis Taklim, Zikir dan Salawat Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu ya Allah, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu ya Allah kepada guru kami yang mengasuh Majelis Taklim dan Pondok Pesantren Riyadul Muhibbin. Sehatkanlah selalu guru kami ya Allah, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan guru kami, dan kabulkanlah segala hajat-hajat guru kami, baik hajat dunia maupun akhirat. Juga para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya witru ya samad ya sanad ya man ilahi mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma asli ummata Muhammadin, Allahumma astur ummata Muhammadin,
Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma fal ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akrizna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wa bal khair wa bal barokat wa bal ni'mat wa bal rizki wa bal sehat wa bal kuat wa bal salamat wa bal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa adzabil akhirah wa ishrib anna bi haqqi Qur'anil azim wan nabiyyikal karim syara dunya wa syaral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.